UJesu ufuna ukuthi abantwana bakhe bahambe ngeqiniso. So uthi sibatshele-ke uJesu ukuthi abantu bonke abasebenza emsebenzini and usebenza ngesitifiketi samanga, whether you are technician or whatever, but isitifiketi sakho isitifiketi samanga, uJesu athi isitifiketi leso sizokubamba ukuthi ungangeni ezulwini uloku usindisiwe. Hey, yeah. I don't know much, kodwa into engiyaziyo, uJesu uthi abantu lapha emhlabeni badle everything ebayithandayo. Iy'noma zikhona le ezulwini, khona bothela abasezulwini. So nawe le nto ekhulumayo uyayikhuluma, kodwa uma ufika ezulwini uzabona kune-change enkulu. Uyabona ukuthi yimi lo, but amantombazane uma ubabheka, ubabheka njengomntwana. Ngokuthi umntwana omncane akafuni i-girlfriend, umntwana omncane makabona abanye abantwana bayadlala nawe, ezulwini uzoba ubhuti lo, kodwa incondo bayenze kube incondo abantwana. Makuna-19 bese ngibagcedile abantwana babantu mina. But nje ezulwini Makuna-19 Okay. Bengishisa, bro. Ufanele ukuthi uphenduke, brother, ufuna ukuya ezulwini. Kunandi, ngitshele, kunandi. Kuphila forever. Brother, last ukhulume nawo kwenye-interview, you told me ukuthi i-computer yenza usathane, ifoni yenza usathane, i-WhatsApp yenza, imoto usathane. Into ngiyathula ngithi lo Nkulunkulu into ezenza lo Bajana. Okay, brother. Hey brother, indaba zakho ziyathusa man. So babahlaya for how long? Forever. What do you mean forever? Wathi uJesu unjani? UJesu unamandla, he is almighty. That's why kuthiwa every knee shall bow to him. Makafika ngasesihogweni, wena mawubona abantu abaningi uyamangala ukuthi abantu lezi zinto or yini. Angithi umangela ukuthi abantu laba abatshiswa umlilo kangaka. Mawumangela yena, angithi kubambe kanje, kubambe ngesandla kanje, ume ngapha, yena ume so, uyathula athi tu. Ngikutshele ngathi la akunamehlo kuye, imigodi uJesu. Kule migodi le kuphuma umlilo. Listen, Lord Labafo. Umlilo lo ngawo ubona everything yasemhlabeni, alo angasesihogweni abheka into ngasesihogweni, but ubona nawe nami khona manje ukuthi siyakhuluma, uyasibona. Abanye bangasejele bayashumayela, abanye bayalwa ejele, uyababona. He is everywhere. That's why amehlo wakhe akafani namehlo wethu. So khona bafundisa ukuthi njengoba sikhuluma nawe so bayafa induku lesihogweni, iketane babhaqabulwa iketane. And then mabaloku bashiswa umlilo la phezulu, la kuyabhalwa 69 years, aloku akhala kanjalo. Omunye kuyabhalwa 13 years, omunye kuyabhalwa 4 years, kuya ngokuthi nawufike nini. It's like kuvala uma ubhekile i-TV, babhala. Oh, the sentence. Square. Angithi wena uyamangala ukuthi lo muntu lo bekwe yini. So uma wena uzibuza in your heart ukuthi lo muntu uyenzini, ingaba ubani, uJesu kubambe ngesandla, lento ebeyicabangayo iya kuye endlebeni zakhe, into ebeyicabangayo, then uyakuphendula. And makakuphendula akathi kuwe, "Uyambona lo uyenze so," akasho kanjalo. Ukuphendula lokathulile, ivoice yaphuma iya kuwe. Angithi wena uyazibuza ukuthi lo muntu lo makamshaya inketane uyenzini. So yena ivoice iphuma kuye iya kuye, iya kuwe, iyakutshela kahle, ithi umbona ala bekayenza so esontweni, bekashumela, kodwa bekathanda abafazi babantu esontweni, so that's why ala. UJesu makaqeda athi, "Hamba otshela abafundisi ukuthi umfundisi nomfundisi abhekane nomfazi wakhe ayi-one, kungabi nomfundisi anabafazi bayi-two." Athi, "Tshela abafundisi ukuthi bafunde izwi lami. Ngithe indoda ibe nomfazi ayi-one. Ngiyenzele u-Adamu u-Eva umfazi ayi-one. So why kunamadoda anabafazi abaningi?" Ngamulisa. Usho kanjalo uJesu. Ngamulisa uthatha 3 4. Hey, that's why baya ezogweni bonke labantu. Bagcwele ngasezogweni. That's why, brother, lapha. Hayi mana, mina labana yazi ngizokutshela. Angeke ngize ngibakhalele mina labo. Yezwa. My grandmother almost died because bekasonta lesonto lela. Yezwa. They were told on the, I think, late 80s 90s kuthiwa bangadla amapilisi, bangayi enyangeni, bangayi kuphi. My grandmother almost died because of that church. She will get sick ebusuku, umuntu omdala loyo, high blood, ushukela, ini, kumele engadla amapilisi lo muntu. Uphi manje? Ukhona, usaphila. Usabeni? Yeah, ayisho bagcina sebavuma nini ukuthi mabadla amapilisi, nani nani. Do you know what was said to me? Into ebebuhlungu kimi mina, bengimncane ne, but my uncles ane, you see, kaboridlami ngoba mami kufundiwe. My uncles are educated people, and when I mean educated, I mean educated, degrees and everything. These people understand science. Uyangithola? They understand i-biology yomuntu. Then bayavuma na umuntu akadli, uthole ngiye lapha ngimncane, ngithi, "Gogo," ngimtshele ukuthi kukho nangamaphilisi inini, athi yini, bari ntate o songo nwa dziphilisi. Mina ngubaba, bebambiza baba. Le nto kababa iqalanga namhlanje. Ma uthi ukuthandaza, kuneyithombe endlini, ithombe beke uhlaliswa. Oh ya, ngiyambona. Ngathi gangster na uhlaliswa. Ngiyambona. Ukhuza u7. Eish. What is the whole house, ithombe zakhe lomkhulu uthe, yabona. And iBhayibheli So it masifunda. was sad for me, yabona, isonto lelo, yabona, makufika lapho, brother, ne, mina mhlambe mina ngizoya heaven, ngizoya esokweni, ngizoya mina, brother, awakuboni liphezulu. Ufanele ukuthi usindiswe, uthathe uJesu. Mara lapho uthi bekune-angel bathi uRavela, ngisho la masikhuluma kweleya video leyo, kune-angel bathi uRavela. Raphael. Maybe yimi loyo uRavela. Raphael ukhona ngasezulwini, omunye ukhona ngasezihogweni. Wazi uSathane wenzeni? Uyayazi ukuthi ingilozi zikaNkulunkulu abobani amagama, so kunamadimoni wakhe ngasezihogweni. It's fine, it's fine. So ubanikeza Okay, it's amagama fine. afana nalawa. Uyabona, uma ngaya esigogweni ngafika labantu angabatholi bona la wo-7, ngafika ngabathola bose, bafuna uma ngifika lapha esogweni, ma ngamtholi lapha, ngiyaphuma sibese ngizothi bangibolekele chain, ngimlande lapha khona, ngibuye naye la, uyathola. Ziyabuya ezihogweni, baba, ezihogweni. Let me tell you ukuthi kwenzakala ezihogweni. Labafundisi labo babona badumile lapha emhlabeni. Uyambona eMoria, ZCC, kunabafundisi bayaphila, ngithi. Angithi bakhona, abakafi? But spiritually bakhona ngale ngasezihogweni, baboshwe ngamaketane. Kodwa lapha emhlabeni umuntu uyaphila kahle, unesonto ligcwele abantu, but ibody number 2 yakhe, angithi umuntu nomuntu njengako unomzimba emhlabeni, unomzimba la ezulwini, umele lo moya wakho. Uma uphuma umoya, uyongena kulo mzimba loya. Oh, Then you go for judgment. Sekunebody yami le, sekunomzimba wami le. Since uzalwa unomzimba ezulwini. I'm safe. If umntwana if wena umntwana, kunomunye umntwana ezulwini, kodwa not in the kingdom of God, ngaphandle. Just like thina sila eGoli and then the kingdom of God ile eVenda, it's a distance, yabo. It's like that. So uma umntwana alokakhula lapha emhlabeni, naloya umzimba wakho sezulwini uloku uhamba ne-age yakhe. It's your image, it's like a mirror. Uma unomzimba lo, nawe uRabeni ukhona le, mawugqoke kanje, naye ugqoke kanje. That's why uma uphuza ibhiya lapha emhlabeni, no Raven le uphuza ibhiya. Anything obuyenza ngalo mzimba. Udakelwa ngasezulwini uRavelo le phezulu. Lalela, kule ndawo ebizwa heaven, angithi it's a world ebizwa heaven. Then in heaven kunendawo ebizwa the kingdom of God. Ngichaze last time. So in heaven it's a indawo, it's a open space nje, akunani izinto. It's a heaven. It's like ula eSouth Africa, bakubuza bathi ikuphi Pretoria, South Africa, ngoba mina ngiseKimberley, bathi iPretoria le eGoli le. That means ikude, but you are in South Africa, but iPretoria ikude. So nasezulwini you are in heaven. Mawubuza ukuthi where is the kingdom of God, paradise. Yes, that's the way. You never, Ibekiwe. You never spoke of paradise. It's a kingdom of God. Abanye bayibiza paradise, abanye bayibiza kingdom of God. Oh, in paradise like kingdom of God. Yes. Kumnandi lapha. But indawo ibizwa heaven, angithi le ibizwa the earth, sisemhlabeni. So leya ibizwa heaven, indawo le ephezulu. So brother, la kumnandi khona ku heaven nasesikokweni. Kukuphi? Ah. Because you saying lapha esikokweni, you name amagama abantu abaningi balaphana, ne? Yezwa. And then these people will entertain us. So bangale esikokweni. Then ngapha Heaven. ku heaven. Who are they? Ubani abalapha? Ithi ngithi uyabona itafula lenjani? This is heaven. Senza example. From here to there. This is heaven yonke. Ne? So in heaven uNkulunkulu wayenza iphathi le. But this is hell. What, this is hell. Kodwa ibizwa heaven yonke. Kodwa ikota le wayinikeza uSathane, ngoba mawubhekile it's a heaven le tafula le. So la kunomgodi la. Mabangena bawela ngase hell. But indawo it's a heaven yonke. La kumgodi lo all round, mabangena bawela in the pit of hell. Then mawufika down uthola ukuthi hey, it's a world. So ngaphezulu ibizwa heaven. Mawuthi uyabheka la, it's open space, yintaba, amatshwe, awuboni animals. No, Awuboni next. No, my question was, you have spoke like about like big names and In most the kingdom of hell. Entertainers ukuthi bangale esokweni abo Joshua la. Kingdom of Yabo? hell. Yeah, bangale Helena ne. Who is in this, but in heaven? Or in the kingdom of God? Yeah, ubani Oh. lapha? All right, baningi abantu abalapho. Who's the ulokuza ubani wakututu lapha yena? Who's there? Give us name, ubani lapha? Akakasibonisi ngotutu. Akungeni abotutu lapha in heaven. Ezulwini akungeni umuntu because uphuma Methodist or Wesley. Kungena abantu abasindisiwe, baphakamisa izandla, bavuma ukuthi uJesu uyinkosi, bathandazele, bavuma izono zabo, amagama wabo abhalwa. Only when you say Jesus Christ is the Lord. There's a prayer eyenziwayo ukuthi umuntu asindiswe. Anyone famous owe umbona lapha, just for viewer's sake, anyone famous that you have meet on your trip to heaven? Ukhona umuntu ombona lapha heaven ukuthi hayi, lo ula kule ndawo, kule kingdom manje? The kingdom of God. Yeah, kubantu aba-famous, anybody? Let me tell you this: uJesu uye akubonisayo, ukubonisa umuntu lo afuna ukubonisa yena. Wena awucama, wena awuhambi, angithi khona manje ngise-Vosloorus. I-Vosloorus angiyazi. Angeke ngihambe estradini ngoba angiyazi ukuthi ispaza shop sikuphi. So naye uJesu makafika ezulwini, uyafika ezulwini, makaceda ahambe nawo, ingilozi ziza kuye, abahlebele, athi mhambiseni niyombonisa uDavid. Utshela the angels ukuthi bakuthathe bayokubonisa uDavid. Laba abanye abantu awuyazi ukuthi abobani. Makaqede athi mthatheni niyombonisa umalume wakhe sibani bani, ngoba ungisebenzele kabi. So ingilozi ziyakuthatha, akusiwuJesu. Utshele ingilozi ukuthi babahlebe, athi amhage, athi mthatheni niyombonisa umzala wakhe, ukhazini wakhe usibani bani, ukuthi ukhona la ezulwini. Ingilozi bona bazokuthatha, angeke bathi masiye ubone ukhazini wakho. Hayi, bahamba nawe chu. And mabahamba nawe abathi khona khona, bathi nje ke one chu. Mawuthi chu, within a second or 30 second senifikile lapho, ngoba ezulwini it's a spiritual world, bahamba ngespeed ngoba kuna transport anything, bahamba ngomoya chu, bafika ngespeed. So bazokubonisa, ubona umuntu. Mawufika wena uzothi, "Hayi bo, mamncane ukhona la?" Athi, "Yes, ngikhona la." Uthi, "Mamncane, kodwa emhlabeni ubunonile la." Athi, "Nami ngimangele, nginikeza umzimba omusha omuhle." So ke ngifuna ukuthi kube ke le ngasezulwini uJesu akakubonisi lo muntu ufuna ukumbona, uzokubonisa lo muntu yena afuna ukubonisa yena. Ngoba wena uzothi uzocamaka ubhekele nale, uthi ngifuna ukubona uMandela, ngifuna ukubona, kanti abekho lapho labantu lapho. Heaven is a kingdom of God inkulu, it's like a country. Kudliwani lapha? Kudliwa into eziningi, angizazi zonke, but ifish ikhona, i-rice ikhona. Ndelele likhona? Inyama. Ndelele? Ine? Amashonja akhona? Ah, Angifuni I ukubhoreka. don't know, Mhlanyela but lapha. Ukusala ezulwini kunento zalapho. That's why uma bathi kube, "Here is your bread," wena uzobona ukuthi ujwayele. Ingulube ikhona? Ah. I can live without it. Ingulube, okay, I can live with. Mara imvu ikhona? Hey bantu, ingulube ayikho ezulwini. Njengoba uNkulunkulu athi singayidli la. Mara inja ikhona ne? Inja ayikho ezulwini. Ah man, I've listened to inja ayikho ezulwini. Ah. I've listened to message kaNdokuza ka brother, no, brother Branham. Brother Branham said like Akunanja he was in heaven, then he found his dog there. Ah, akunanja One of his messages wahlangana nenja yakhe lapha eNdokuza ezulwini. Akunanja ezulwini. Mawufunda iBible in the book of Revelation, iyakutshela, ithi ngaphandle in the kingdom of God kuzosala prostitute, murderers, witches nezinja. Nezigebengu. Inja ingena ezulwini? Inja into yala iphele lapha emhlabeni. That's why mayifile silahlela lapha, ngoba indaba yayo iphelile. Inkomo siyayidla, ingena in your system. Ispirit Inja sayo, they've spirit these things actually. Ziyanyamalala nje, iphelile. It's just like idlazi lena siyayisebenzisa ngithi, kodwa mayisephulekile siyayishangela, sishangela, siyoyichitha le, isikhathi sayo siphila, ayisena. I know, yeah. So nenja ayingeni ezulwini. Kodwa inja ufuna ukuthi uyithande lapha emhlabeni if unayo. Ngalesikhathi uNkulunkulu ukuboleke inja. Ukuthi izosebenza la ejaridini, izokusiza ukugada. That is the work of the dog. So kufanele ukuthi uyinikeze ukudla namanzi, futhi uyiwashe ibe clean. But mayishona ayingeni ezulwini. And ngasendlini yakho, mawulele ngasekamreni, inja ayilali ngasendlini, inendlu yayo ngaphandle, ngoba umsebenzi wayo ukuzogada ijaridi. So kunabelungu inja ilala ngasendlini, bayilala ngasekamreni. Makahlezi embhideni ebhekele i-TV, inja iloku la, uloku uyayithanda. UNkulunkulu akafuni kanjalo. Ithande kahle, but mayihlale ngaphandle, akusumuntu inja. Yeah. No, I understand. Ya, ayingeni inja ezulwini. Ya, so kunabantu abanye futhi, ngifuna ukutshela, Brother Rabin, nabantu ekhaya, kunabantu esihogweni, I'm telling you. Wabona esihogweni, mina nawe sihlezi phansi, akunamuntu athi ngifuna ukuhlala phansi, ha? Ayikho into leyo. Ma ubona umuntu ahlezi esitulweni, you must know ukuthi it's a word of the Lord, it's a punishment ukuthi ahlale esitulweni. Isitulo lesi ahlezi kuso yipikili eziningi, ipikili uhlezi phezu kwalo, then bambopha ngeketani, akaphakami. Njengalo aphethe acala ibandla bathi Jehovah's Witness. Jehovah's Witness. Yabona leli abantu abanyanyisayo laba. Bangena house to house. Baba bayatina labantu. Umnikazi wale bandla lelo esihogweni uhlezi esitulweni, akaphakami esitulweni. Ukuhlala esitulweni it's a punishment. Isitulo siyamhlaba, bambophe ngeketani, uJesu wathi angeke aphakame. Isitulo leso siyamchisa, and abantu bamemeza ngasesihogweni, yena kakhulu ukumemeza, ngoba uJesu umhlabe ngesotho, yangena so qa, mayiphuma ngasemuva yagobeka, ayiphumanga so, ithi k, ngoba ngale ngasemuva uyabona ukuthi na ivelile, but igobekile. Brother, bamlimazile. So ingene so izandla zakhe sihlezi kanje. Ufile. Akagcokanga. Abafi ezihogweni akunamuntu afayo. Ah, uphila forever. Uyini umlungu wena, umlungu, ya, umlungu. Umlungu. Ya, ingabula le yase overseer. Umlungu uJesu makasibonisele uchilo umlilo, no? But makakhetha ukutsha, inyama yaphela, kusala amathambo. Then ubone sekathulile, athi mawuthi uyabheka sekanyakaza futhi, mawuthi uyabheka sekathulile. It's like after 5 minutes ingathi ufile, kanti sekusela amathambo, then kuvela inyama. Ngalesikhathi kuvela inyama, ivala amathambo wonke, abe fresh. Uyambona ukuthi oh, umlungu number one. Number two, uyabona kunentshebe engaka ubaba lo. Ubaba lo unentshebe engaka emhlophe, and la inwele azikho la. So umlilo uyamshisa, umshise, inyama iphele nje, intshebe iphele, inyama zidabuke, kuvela amazinyo, kuvela amathambo, inyama, umlilo kwalapho uyashisa, kusala amathambo aloku enze kanje. Sipoko mathambo. Yes, ahlezi isitulweni, akaphakami, isoti ihlezi. After inyama ukuthi iphele, kuvela enye futhi, kube umuntu futhi, itshe futhi, mayiphela kuvele bonke ngasesihogweni batsha kanjalo. That's why uJesu athi Mara noma mgwazile. UJesu Jesu umgwaze ngesotho. UJesu athi, "I punished him like this." Uthi uyamfakele soti leyo. So uJesu uyachaza athi, "Angimfuni lo." Ukhuluma in English. "Angimfuni lo." Athi lo, usho kanjalo uJesu, and uyambona ukuthi kwathi athi lo udlale ngabantu emhlabeni, ufunde iBhayibheli emhlabeni, lo wazikhethela into ayifunayo ngaseBhayibhelini. Brother, labantu abamdla lo muntu lona manje. Mina ngazi yini kuphela, mina ngiyakhuluma nabo, bafika ngikhulume nabo, ngiziphi isikhathi sabo sibonisane nabo. Then ngiyabatshela ngithi, "Guys, are you aware that people don't love you? Are you aware ukuthi people hate you?" Eish. Ayawu ngiyanyanyisa mina. Abantu bayanyanya uma banibona. But mina because nginobuntu. Mina nginobuntu mina, brother. I listen to everyone. Osho bona bangabana ngibulisa boJamani, ngibulisa wonke umuntu. Osho you know me mawumbana. Singabantu. Uyangithola ngiya. But these people la, and labantu laba kufana noma kushoniwe bazokungcwabisa kabuhlungu, bathi kungakhalwa. Banemithetho eminingi. Kanti isikhathi sokukhala. Into ngisanganela mina la. Kunesikhathi sokukhala, kunesikhathi sokuhleka. Emngcwabeni umuntu makashonile, isikhathi sokukhala, siyakhala ngoba angeke sisambona. And ngikhuluma so, some of them are my neighbor wami, angisho. So abantu bathi ungakhala, Ngiyakuzwa. isikhathi sokukhala. Some of them are my neighbor wami. All right. When they have braai, they don't invite me. Uthole mhlambe i-weekend la eStrade bahlangane babuya la kule sonto labo le. Ubone makuhleli la ngaphandle, usephuma intuthu kumakhelwane. Iphunga lakho limnandi. I wish I need to go there. Because Yabo. Umakhelwane. Mangifika bavala igate, ngithi, "No man, Maki, don't do this," because each time mina mangenza imisebenzi yami la, mangihlaba iy'mbuzi zami la, you come uzodlala iy'mbuzi zami. Ngiyanibiza. Ngiyevenda, ngibuye la, kuze kuphe nompeso la ukuthi umama athokoze endlini. Wena uncintsha nje kuphela iphinyane, khipha la, ngefike kuza ngegate, bathi next. Bathi la asihlanganeli nabanye abantu, sihlanganisa abantwana bakaNkulunkulu, babantwana bakaNkulunkulu labantu labantu. Lalela ke, ngibatshele kaningi mina mangibabona esitratini. Bancintsha inyama, brother, babantwana bakaNkulunkulu. Wabo, there is no love of God. So umnikazi wale bandla lelo ke, bengingayazi igama lakhe mina. So uJesu athi, "This man," uyabhala uJesu athi, "This man," makaqeda athi, "His name is Charles." Makathi Charles, kuyabhaleka Charles phezulu la, phezulu kuyabhaleka. UJesu wenza everything, it's like uya edit, kanti aka edit, kodwa kuyabhala Charles Taze Russells igama lakhe. Yazi ngathi ngizomthanda lo Jesu wakho ke manje. Okay. Ngathi ngizomthanda, mara ngifuna uma ngihamba naye le sonto le, ngifuna ukumtshela ngithi, "Give me it's my turn." Angiyikhiphe le sonto le, ngifuna ukuyikhipha kulo, ngiyikhiphe. Mlomo. Ya, ngiyikhiphe la elokuze emlomeni, ngiyiswinge kayi-two. Ma ngibuya kobe-three, babona ikhanda lakhe liwela le, yabona. Khona nabanye futhi bashaya ngamasonto khona lapha elokuze khona mangaphethe isonto. Yakhe le. I'll talk to him ukuthi le sonto ngiboleke yona, ngiyisebenzise mina. Kunabantu abadinga isonto nalaba la mhlawumbe kwasinyayisa abanye. Ngizohlangana lesonto yakhe le, Jesus sword. That's why Batsebule ngayo nje. Lapha emhlabeni, if wena umzalwane ophila ngobungcwele, if kunabathakathi lapha esitratini bakudisturb, and wena you are a real Christian, but kunezinto, kunomoya abathakathi balwisana nabo, uma uthandaza uthi, "Tonight, with the sword of the Lord Jesus, ngikapa bonke abalwisana nami, ngifuna ukulala." Mawusho kanjalo, abathakathi mabahlezi ngawe, iyavela isword, uyabagijimisa just because ukhulumile. That's why uJesu uthi, if we fight the spiritual war, yomoya, ulwa nabathakathi, athi sebenzisa isword yakhe, uthi, "This is the sword of the Lord Jesus." Ayikho esandleni sakho, but ukhuluma sengathi khona, abathakathi bazoyibona. That's why mawulala, if you are a real Christian, mawuzolala ebusuku uthi, "Lord, manje sengiyalala, akunadimoni elizongena umnyango mangilele lapha kwami. Ngivala lo mnyango lo ngesandla sakho Jesu, ngivala amafestele wonke ngesandla sakho Jesu." Abathakathi mabafika, mabathi ababoni umnyango ngoba uthe uvala la ngesword of the Lord Jesus. Abathakathi babone na indlu, kodwa ababoni umnyango. Bafuna ukungena, ababoni ifestele ngoba uthe uvala the sword of the Lord Jesus. So bona bafika ebusuku abathakathi bazoyibona, wena ulele, awuyazi ngisho ukuthi abathakathi bakhona. Babona ukuthi asiboni umnyango today, kanti ukhulumile wena mntwana kaNkulunkulu, bathi umnyango lo akunadimoni elizongena, ngiyalala, ngivala ngesword of the Lord Jesus. Bona mabafika bazoyibona isword and ithi pha nge-light, so babaleka. Ifana nje, yabona le Stargate. Mara wona ngingu Stargate, do you know Star Trek? You don't know that, huh? Star Trek, shh, maybe the light ikusonto yakhona. Oh, yini, movie? It's a nice, yeah, movie, Star Trek. Mara yenza kancane le ka Star Trek. Ngifuna nje shh, le ka Jesu. Ya kaJesu. Brother, ngiyayifuna. It's dangerous. Kodwa yakhe ihlala ngapha ngoba izandla zakhe zinemigodi la, ziphuma igazi. Well, konje wakhawatheka nje. Unemigodi emikhulu. Wena ungacabanga ukuthi isipikiri esinormal, hayi. Ngesikhathi bamkokotela besibambanweni. Angithi Brother, bamlimaza ne. Yeah, but yena khona manje makathi akuna next, ku clean, kuvalekile. Kodwa makathi uma afuna ukubonisa, makathi uyabona imigodi. La. And emikhulu. Akusho umgodi omncane, umgodi omkhulu. So into le iyakubonisa ukuthi ipikiri lezi ipikiri ezinkulu. Ngoba bezibethelela umuntu, akusiyipikiri lezi ezinormal ezisijwayele thina. Yipikiri ezideck. Ya, bamlimaza la. Bamlimaza. Kabuhlungu futhi. Yeah. So ke bengifuna ukutshela abazalwane ke before ngihamba ukuthi, bantwana bakaNkulunkulu, the Lord is coming. And uJesu uthi sibatshele abazalwane ukuthi they should not relax the time or our time is finished in this world. The time is finished. And then uthi uJesu ke, anybody ophilayo kulo mhlaba, abazalwane, awuyazi isikhathi sakho sokusuka lapha emhlabeni. So do not relax because awuyazi ukuthi amalanga wakho aphela nini. Always be ready. Hlalani enkosini. Wathi ke uJesu sitshela abazalwane ukuthi if wena you are a born again Christian, usindisiwe and uke wathenga i-matric certificate esikolweni, matric certificate, hamba uyoconfess esikolweni. Uyozibhimba. Hamba uyozibhimba wena, go and confess, angeke bakubophise. First you pray to the Lord ukuthi, "Lord, mina ngine-certificate se-matric, ngisithengile, ngisinikeze utitshela, so angifuni ukuya esihogweni," ngoba uSathane, umzalwane makashonile, uyafika egidini uSathane athi lo akangeni lo, ngoba bekasebenza ngesitifiketi samanga and yimi inkosi yamanga. So abazalwane abangeni. So uJesu uthi sitshela abazali bami ukuthi if unesitifiketi samanga usithengile, whether it's a matric certificate or certificate is a whatever you university or technology or college, uthenga isitifiketi and you are a born again Christian, uJesu uthi go and confess, because le nto le izokuvimbela ukuthi ungene ezulwini. Uloku usindisiwe, uloku ukhipha i-tithe, uthengela abantu izinto kahle, ushumayela kahle, ucula kahle for uNkulunkulu, kodwa uSathane uzoku-accuse. Wathi futhi uJesu sitshela abazalwane ukuthi if uphuma outside South Africa and uze la eSouth Africa, mawufika wathenga ID book, uJesu athi go to Home Affairs and confess ukuthi nayi ID book uyithengile. Mawenza kanjalo lapha eHome Affairs bazo angeke bayithathe, bazokulalela, bathuke ukuthi lo muntu unesibindi, why azokhuluma into eso? Bazokubuza ukuthi wakhuluma into eso, uzobatshela uthi sengisindisiwe, I am now a new creation, now I'm a child of God, indaba zakudala zindlulile, angifuni ukuya esihogweni because of this ID, so ngize la ngizokhuluma ukuthi ngingathengi ID. Abantu base-Home Affairs bazothi, "Ah, hamba ngayo." Angeke babize no-management, bazomangala ukuthi why uza uzokhuluma into enjalo. Uyabatshela ukuthi manje sengisindisiwe, sengumuntu omusha, sengumntwana kaNkulunkulu. So uma umntwana kaNkulunkulu awuhambi ngezinto zamanga. So uJesu uthi go and confess, but before you confess you pray today with Lord, tomorrow ngiya Home Affairs, ngiyovuma izono, ngiyobanikeza i-ID yabo, ngoba mina ngiphuma outside South Africa, angisumuntu wala, ngitshintshe name yami. UJesu athi he knows everybody ukuthi uzalelwe kuphi. If uzalelwe eSouth Africa, uzalelwe eSouth Africa, ungayi eAmerica. Mawufika eAmerica uthi wena umuntu wase-America, no. Mawufika e-America they must know ukuthi you are a foreigner. UJesu ufuna ukuthi abantwana bakhe bahambe ngeqiniso. So uthi sibatshele ke uJesu ukuthi abantu bonke abasebenza emsebenzini and usebenza ngesitifiketi samanga, whether you are technician or whatever, but isitifiketi sakhe isitifiketi samanga, uJesu athi isitifiketi leso sizokubamba ukuthi ungangeni ezulwini uloku usindisiwe. Wathi ke uJesu, repent, phendukani. If uyasaba kuya la eHome Affairs umukise i-ID, hamba uye kumfundisi, umtshele ukuthi, "Umfundisi, mina ngathenga i-ID." So umfundisi uza kuthandazela, akucelela umusa kuNkulunkulu, le ndaba le izasulwa ezulwini. Mawushona angeke basakubuza ngayo if uvuma izono usaphila emhlabeni. Manje brother, songena nematric manje lezulwini, kufuneka isitifiketi sematric? Akufuneki isitifiketi. And then manje labantu laba brother, laba bama-ID laba, labantu izulu neSuthu abasizwa, abakuzwa labantu laba. Baphi? Laba abayenza ama-ID. Home Affairs. Uthenga i-ID ye-Home Affairs, labantu kakhulu bakhuluma isilungu. Ngiyayizwa la. Lana uJesu ukhuluma nabazalwane lo athenga i-ID. Oh. Laba abayenzayo is another story. Singayidlulisi ngesilungu, ngiyidlulise ngesilungu. Okay. It's important. Yes. Kodwa wena uyakwazi ukukhuluma English, bro? If they interview me in English, then I can speak. But now you can say it. You can say. You can say Phela it. Angisho ama-English into awafani. Angisho uyabona uma kuyi-English, uyabona English khona, English eka eyami, yekababa uPeni, uNgizwe Mqunu, ane konje ubani futhi omunye, eyisilungu sethu, mara uNgizwe Mqunu ngiyamhluka. All right. Yabo, so mina kule level yobaba Peni la, kwakhona omunye futhi okhuluma le English yethu. So mara masiyeke. Brothers and sisters, like out there, the brother here is saying to those whom have bought the IDs, maybe even the passport from the, it could be like Home from the friend or from Home Affairs, but South African Home Affairs, they don't sell IDs and And passport. But if it happened that, like, you found yourself with the illegally ID, Documented, yeah. Yes, illegally ID or a passport. Brother Enigma of Jesus is advising that you should go to the Home Affairs or go to your pastor to confess in your pastor that he pray for you. Then all will be in order. You go to Home Affairs, you report yourself, like, to the Home Affairs, even the department, according to brother's word, they will anyway issue it back to you legally. But that's a brother that, like I say, brother yabosha abantwana, abantu bazobabopha, bazobadipota. Ngikhuluma nabazalwane, uJesu lo asinikeza isambulo. Labakholwayo. Abasindisiwe, abafuna ukuya ezulwini. Abasindisiwe. So they pray first that, Lord, Ethi ngibatshele, ethi Mina ngibatshele, ngatheni ethi ngibatshele abasindisiwe, ngisho ukusinda ngesilungu, be survive. Born again. Survive. Those who have born again, and then of course those who have survived. Yeah, the message is for those who have born again. I'm not sure of those who are not, like, born again, if, like, they should do the same now, because I think this thing require a certain percentage, a certain level, a certain percentage level. Yeah, you must have faith on it. You might find yourself maybe in the, Don't even try. Don't try. If you don't have faith. Oh, okay. If you are a doubtful person, Don't go. Don't do don't it. Go there because the devil will attack you. Uzafika e-Home Affairs, uzahlangana ne-supervisor yalapho. Akahlangani noJesu, yena uthwele, yena ufundile, hayi indaba zikaJesu akaziya. So once udoubt, umoya omubi uzongena kulo muntu lo, uzokubophisa, uzothi, "Okay, uthenge i-ID, uyithenge ukuba sinikeze igama lalo muntu lo." But if you are a born again Christian who say, "Whether I live or I die, I go because the Lord has commanded me to go," so wena uyathandaza before today, "Lord, ngathenga i-ID e-Home Affairs, ngakhipha imali e-Home Affairs, bangiyenzela leyo bangenze ngakhona, angisumuntu wala South Africa, so ngitshintshe nesurname. But today, because I'm born again, I know the truth, ngiza kuwe Jesus ngoba ngifuna ukuba holy like you." So angeke uthi wena umzali wami ophila holy life kodwa unezinto zikaSathane kuwe, uzoku-accuse ngayo. So uJesu uthe you pray first today ukuthi tomorrow you go to Home Affairs to confess ukuthi wena wathenga i-ID and uyasebenza or uhola i-grant, because uJesu athi the moment you receive grant for umntwana or grant yepension or disability ngale ID and uyithengile, you are not originated in South Africa. So uJesu athi by the moment uhola i-grant yaka-government, uJesu athi you are robbing, ubamba i-government inkunzi, uyatshontsha ngale mali leyo. UJesu politically mos. No, he is a holy God. He But is the why is he truth. interfering in those emhlabeni? Umhlaba wakhe lo. He's interfering with the This government world now. Belongs to him. So unemithetho yakhe ukuthi la emhlabeni ungatshontshi. So once ane-ID, utshontshile ngoba i-government yaka-South Africa. UJesu, he doesn't even want to put his foot, akafuni ukunyathela nokunyathela la ku-earth, la kulo mhlaba wethu. Yena wayefuna ukucontrol, angafuni ukunyathela ngokuthi yena uholy la ku-date. Nale angithi bambulala lapha emhlabeni. Bambulala lapha emhlabeni, bekazele ukuzofa vele, igazi lakhe laphuma. So once anyathele emhlabeni, umhlaba lo, the whole world is dirty now, is evil. Once anyathele, kuzoba clean futhi. Makanyathele ke. Ah, akafuni. Brother, ngizompresela No, phansi mina, ngizombona mhlawumbe when ngimpresele phansi kube holy. Uzabona kuphi? Angazi, brother, ngisho wena now, brother. UJesu, Mawuyale afuna ukuhamba nami. akusumuntu. I told you ukuthi when you go there, come fetch me sometimes. Share around usoyithula laphana, sibuye la. Bazalwane, I hope and I believe that all of you who are watching, you are aware ukuthi brother Rabin akakasindiswa. Ah. Ukhuluma njengomuntu ongasindiswa. So ngithi ke, peace be still. Ukhulumile athi you must understand him in the beginning, athi yena akasindiswa. Ah, Yena yasindiswa. Yena is neutral. So ke brother Dlamini, uJesu kuyinkosi, uvuswe uye wena ekuseni. And batshele futhi nokuthi uze la futhi bongafuni, batshele brother ukuthi on the second round bawubuye. Kunala ngingafanele ukuthi ngiye khona ngoba nala njengoba ngizile, abazalwane abangilandelayo bazothi, "Ubrother ufunani manga la? Lo baba lokhuluma noBrian bakasindiswanga, ubrother ulahlekile." Manje bazoqala bangifuna, bathi, "Brother ulahlekile." So we must make it clear ukuthi wena usindiswanga. And amazilini nami Absolutely. Ndiye amalokuzane, ndiye ama-followers ka bathini ka-brother ne ya ubrother, you understand my position ne? Yes. Ngiyazibamba kakhulu ukuthi nginga-interject kakhulu. Last wenye last ungikhuze kaningi kwi-video sayenza like last ne. Well, ubrother, I know ukuthi kunabantu abaningi abakulandelayo ne, and kunabantu uhlezi angitshela ngabanye khona, abanye abasovasi kuphi all over the country. Do not let this thing, maybe like yena being with me, disturb you. Siyazwana, ngiyangicela abantwana basekhaya. Maybe as time goes, because le nto asiyazi, maybe I will change. Ngiyangithola. So mina kimi brother, ngale kwale message wenu lawa, lento azikhulumayo inina ne, ngale kwayo, like he's a good guy, uyathola, he's a good guy. And I know ukuthi khona abantu manje after lama message wakhe ukuthi abanye like bayakhuluma into abazikhulumayo kulokuza bathini ku internet, but it's fine, emhlabeni kunjalo, kumnandi makunjalo. So ukuthi ubrother uze la kimi la, ngicela ingadisturb mina. Controversially ngumuntu kanjalo mina, ngikhethanga le nkosi yenu bani uJesu, angikhethanga nalabanye. Mina ami muthu nabuthu abrafele nthukana, it's the end there. So i-platform yami ivulele wonke umuntu and I'm happy ukuthi naye ubrother naye undlulile la. Undlulile. Ngiyamthola. So ngicela ningazondi ubrother after amalokuza amagama wami. Mina ngihlala la ngizikhulumele nje, yonke into ekungqondweni yami ngiyayikhuluma. So please, ngicela peace be upon you. Sengimuslim manje, banjalo. Peace upon you, be upon you. Assalamu alaikum. So mara brother, yes, yeah. Now yeah, abalandeli bakho bangabi disturbed ukuthi like uze la. Ukhuluma kanjani lo baba, bangamangali. They must know ukuthi wena you are like this. Uyazihlanyela lo baba, watshele ukuthi lo unamadimoni wakhe. Because sifuna ukuthi sibeke straight ukuthi wena you are not a born again Christian. Hayi, no. Wena une channel nje, sizile. Kodwa ke what I love about the Lord ukuthi unikeza everybody chances and opportunity. Everybody emhlabeni unikezwa chances and opportunity so that isikhathi sakho mase siphelile ungathi wena awuzwanga ukuthi kune salvation, insindiso, ukuthi you must be born again. Nawe brother Rabeli, njengoba ngila, uJesu, it is his grace ukuthi ngibe la in the house, ngizoba nawe so that nawe uzwe ukuthi, oh, kanti ngumuntu wakaNkuluNkulu, ngidalwe uNkulunkulu. Uma imino yami iyenza kanje, iyenza kanje because yena athanda. Kunabantu abagula izandla zabo ziso today, ufuna ukuthi umuno uthi ayisakhoni. Kunzima. Ngoba uNkulunkulu has spoken ukuthi, "Peace, be still," isandla sakhe. So isandla silalela uNkulunkulu ngoba sidalwe wuye. So wena mnikazi wesandla uyafuna ukubamba lento le, isandla asisavuleki, bathi stroke. But uJesu makafuna ukukhulula uzothi, "Release, peace," isandla sakho sizosebenza ngoba udalwe wuye. So that's why kuthiwa every knee shall bow, every knee, every knee. Uyabona lento le tafula, iyenziwe ngenkuni. Inkuni le masibuze ukuthi iphumaphi? Iphuma esihlahleni. Sidalwe ubani? uNkulunkulu. Sikhuliswe ubani? uNkulunkulu. Okay, imvula uNkulunkulu, amanzi asaphuma asaphuzayo uNkulunkulu, isinkwa yakhe, isakhe. Anything esinayo emhlabeni idalwe uNkulunkulu. So uSathane, ngoba naye uzenza uNkulunkulu, uyenza isinkwa se-fake, anything ye-fake, inyama ye-fake, inkomo ye-fake, uyazenzela i-fake. So that's why uJesu makabona athi, "Now the time is finished." But brother, you see, into engcono ngami ne, mangisho njalo, angisho like into right, into engcono ngami ukuthi by all but in a time ngizama ukuthi ukhulume iqiniso. Hey. You understand? You go to all these podcasts, or in fact most of these podcasts, mawufika ku mawuqala ama interview, mhlawumbe umuntu umfundisi or umuntu mhlawumbe maybe like uwe, so. The older basaqala uba holy holy, angisho, yabona, bafuna ukuba kuzenza ngathi manje baya-understanda inini, yabona, nami uNkulunkulu wenze lokhu nami, yabona, I pray this. Mina bazalwane angithandazi. Ngeke ngisho kwami endlini nasekhaya, we don't pray, we don't follow our fathers nakona wanile. You just sleep. Thina siya You just get into ukuthi bed. ngizothenga ukudla, ngokubekela ukudla la, bese siyadla, bazoza futhi mase siyadla. Thandaza. Ukuthi uyathandaza, mase ngivukile ngikuthela induku mina ukuthi amandla wami ngisebenze nzima for this food, wena uzoloku ubiza omunye umuntu lana ungizela ukuthi I bought this thing ngemali yami, yathola. I'm that kind of man, but I bathini? You must change. You will see another video, kune videos wangena lana when like abazalwane bafike bathandazela ubabami la. Yathola, I didn't chase them away, but I tell them my position. It was the first time eniyokufika abantu bazothandazela ukuze endlini. Yeah, it was beautiful anyway, yabona. Into engifuna ukutshela yona ke, brother Ravin, ukuthi this world belongs to God and everything in it belongs to God. Wena lento le iglass ukuthi isuke la uzoyibamba ngesandla uyisuse uyibeke ngaphi. No, brother. Yena he speak the words, iyahamba. Brother, Iyangaphi. it doesn't mean that I don't believe All right. ukuthi there is God. You understand? Yeah. Yes, often people make mistake mangithi I don't pray. All right. Amen. My thing is I don't pray Jesus Christ, neither Jehovah. Yathola? You are neutral, umuntu nje. There and I don't even believe ukuthi kuno like kunomuntu ohamba phezu kwamanzi mina. Ngimi istory leto zasebhayibhelini. Uyakuthola, my brother? Okay. But I know there is God. Yabona? After kuyo yonke intelligent there is God, but uNkulunkulu okhona imuphi? Our ancestors, they know the concept of God or praying God way before this wonke la marujini esiwabonayo, because even a Christianity, it's a copy and paste from izinto zabantu, into zesintu, yabona. I'm 100% like I'm aware of that, yabona, but njengoba ngisho ukuthi I don't want to put you on the spot, the spokesperson say sabafundisi wena or samasonto, mina ngimi just the spokesperson of heaven, bathi ngikutshela kanjalo, so that this debate le ngingayidebate nomunye umuntu mhlawumbe ukuthi umfundisi or like umuntu welokuza kwesonto. Wena you not like lapho, wena uthumela message, ulethe izambulo, uthumele lokuzambulo, yabona. But trust me mangithi kuwe, abantu abansundu, ithi abantu abamnyama kuzokwazi ukuzwana ne, kuzokwazi ukuzwana. Abantu abamnyama, we know God many years before this all these gods, and I know iBible doesn't, animbizi ngogods, angisho nithi ugod, angisho, but mase ngibahlanganisa abo gods like bonke besoloko siyazi. Hayi yena. Hold on, yeah, no, it's because of like what, remember, brother, ne? All right. This thing ibhaliwe, ngisho if I will go deeper ne, I will also show you ukuthi kwalona le Bible lize ngabantu abamnyama. Lalela It's la. not, hold on, it's not like what you have when it's a transit by trans baba yi une vision when you see lama, you have maybe King James Vision. You know what, brother? The original one. Sizomosha i-message. Even last week ngithe message ingamosheki. Even na last week ngithe message ingamosheki. Wabona manje iba i-debate, imosha i-message, and mina ngihambisa isambulo. Right now, brother Raven, ucetha ukuthi wena nakwakho kuyadliwa imali yakho, angithi usho kanjalo? Yeah. UJesu usibonisa abantu athi, "This world is mine. I created it." So masithi uJesu, abantu bacabanga ukuthi sikhuluma ngobhuti. Ah, sikhuluma ngoNkulunkulu. Usibonisa abantu emhlabeni, hospital to hospital, spiritual. Athi ubone ukuthi abantu esibhedlela inyamalala. Akubonise enye futhi, country to country esibhedlela. Athi sibhedlela. Wabona ukuthi abantu abelungu, abantu abamnyama. Athi yabo, athi ubona, ngithi ngibona patients in hospital. Athi wabo bafaka ama drip ngapha. Ama pipe. Athi badla ngemishini. Athi angivumeli ukuthi umuntu adle ngomshini. Umuntu udla ufaka ukudla ahlafune agwinye. Athi but today badla ngomshini. Noma nganamazinyo kumele afake sokudla. Hey. Noma umuntu anganamazinyo, brother, enigma kumele. Uyafa. Okay. Awukudla ufuna ukuthi wena ubufake ukufaka ukudla. Then ugwinye. Angithi so uma udla wena, angithi ujwayele ukudla wena kahle. So mawusowudliswa ngepipe awudlanga. Iyafakwa lento le ngapha, akuso iyafakwa ukuthi iyobhalansa i-system. Akusuke udlayo u-enjoy your food. So uJesu athi wabona bagula esibhedlela, athi angeke basaphuma, baphuma la bayasho bayafa. So athi njengoba ubona sebadliswa ngamapipe, athi ubakhuze yibo laba mabanokudla ngendlini zabo badla bangathandazanga. So mina uNkulunkulu abanika ukudla ngibapanisha before bashone esibhedlela. Ukuthi today bazadla ngamapipe, it's a punishment yokuthi udlile ukudla kwaNkulunkulu emhlabeni for isikhathi eside, waba nomzimba, waba waphila isikhathi eside udla ukudla kwaNkulunkulu, kodwa awubonganga. Kanti izwi likaNkulunkulu lithi bongani uNkulunkulu ezintweni zonke, praise the Lord, thank him in everything that you have. Ugqoke impahla lezi, uma yena afika makathi disappear, zizosuka emzimbeni wakho. Njengoba ubona abantu bahamba esitrati, abanye bayahlala, it is because uNkulunkulu uphumile kulabantu, ubashiyile. Suka sibaloyile la abanye, brother. Baloyiwe, kodwa uNkulunkulu if akafuni ngomuntu wakhe angeke aloyeke umuntu wakhe. So baloyeka because abezi kuNkulunkulu, abafuni uNkulunkulu, so bahamba without God. That's why abantu bazamangala ukuthi lo muntu lo ufundile, bekuyi-doctor, manje lo bekuyi-lawyer, uhlangana kuphi nenyaope lo muntu maseka so? Kanti the grace of the Lord isukile kuye ngoba akanasikhathi sikaNkulunkulu. So umoya kaNkulunkulu uyasuka kuye, so abathakathi bayenza anything ebayithandayo. Kodwa abathakathi mabafika kuye babona ukuthi lo muntu lo sifuna ukumthakatha, kodwa masiya kuye babona i-light, they know ukuthi lo umzalwane. If kuvele i-light kusho ukuthi umzalwane, and wena muntu awuyiboni i-light, ibona these people abathakathi. Lezi nje zabathakathi lezi. Abafuna ukuzokuthakatha babona umlilo, then they must know it is, babona ukuthi oh, lo usindisiwe, uyathandaza. So singabantu bakaNkulunkulu, usidalele yena, usidalele yena, silapha emhlabeni. Ekuseni masivuka sivuswa wuye ukuthi sivule amehlo. So because khona manje kunabantu bazokutshela ukuthi lo muntu lo, bathi nangu umama wami, bathi yini, bathi akaboni from last month. Nithi yini ngi asiyazi, simukise edokoteni. Ngibuze question, why umukise edokoteni? No, it is because thina siyazi ukuthi why umukise edokoteni. Angithi bekabona, if ubokholwa umuntu kaNkulunkulu ubuza fast, ungadli today, ungadli tomorrow, on the third day umbeke izandla, uthi lo ayenze ukuthi ungaboni, siyenza ukuthi yena angaboni, wena bona, igama likaJesu uzobona nomuntu. You have authority, but if awuhambi noJesu anything ezoyenzakala. Kugula umuntu, siyagijimisa esibhedlela, kwenzani, siyagijimisa enyangeni. Isibhedlele siyashesha, inyanga iyashesha bese mara listen. Baphiliswa ubani? Mara lento kaJesu le, now you have to take i-hunger strike for 3 days ukuze umuntu ayophila. Lalela. Wayengaphili lo muntu kulongidla. Kunezinye izinto ukhulumile ezwini lakhe ukuthi ezinye izinto abathakathi lo muntu namadimoni. Engihlekiswa yini manje? Ubrother lo, who is this guy? Ubrother Ricky. Oh. Hey, it's my enemy. He's going to chop this video. It's my enemy. Uyayichopa uRicky. It's my Yabona uRicky une content manje. Nice. From this content for maybe coming 2 weeks. These people bamele ukuthi ngikhulume, mangikhuluma nje kuba i-business and they are going to pay. The Lord is so holy, bazobhadala abantu. Yabona uRicky uzayiphoza. Bayima ngiphoza, you see? You see where he's at. Athi You see, uyamuzwa you see manje. Brother Enigma. Look where he went. He went to this guy, this evil man. This man has demon. He need to repent. You understand? So see how Enigma responded to this one. No, he should have responded like this. Yabo? Plus, uRick ushaya slow. Yeah, then ke Kumele wazi ukuthi for the next coming Hey, for the next coming 8 weeks ulapha kuRick. Mawukhuluma nje balalela, bacede ayithathe, athi ngithathe iphathi le, ngiyenza ibhizinisi ngale phathi, uyenze ishow yakhe. That means uyena uyenza ibhizinisi, thina siyakhuluma, yena isitoko kuye. It's not exactly a business. Especially it's the YouTube, but these things, they must be entertained. Uyabona, we can't just like sit here like sikhulume abantu abahleli nje kuphela, yabona. So and uyasiza because kunabantu abangakwazi abakwazi ngaye. Are you aware? He's also promoting you. Yes, the idea kuye is not promoting you. Ngokuthi akhulume kubafayini wakhe ngendlela akhuluma like ngawe ngayo ane yathola yabona. Mara madala side on the other, but in a way. Like uyakhuluma kabi ngalo muntu, somebody uyabheka bathi ubani u-Enigma, sesiyakukhula sithi u-Enigma ubani, then izosisa kwamanye amavidiyo wakho and then we go where lamaphisi lapho lamaphisi awatshontshe khona. Normally amaphisi wakho mhlawumbe watshontshe ku-Chris Network, yabona. So now it become good to abantu, people get to know you, people also get to know i-podcast ekalokuza eka-Chris Network. And you know what, Brother Rabin? I just want to warn, ngizokhuluma ngayo mina le YouTube yami. By the way, Hayi man, let's talk about YouTube. Hey, bafethu, yazi ubrother njalo bekafikela kakhulu. Ubrother is our colleague now in this space. He's a colleague. Baberekisana more. And sazosebenza naye behind the cameras, like because izinto like sibonisana ubrother. Ubrother is a YouTuber, guys, ane. Uya sorry. Une channel yakhe ane ku YouTube. And ubrother kumele simhlale la ukuthi man, into esoyenze kanje yenzeka, ubrother doesn't care, yabona. Une YouTube and thanks to inama followers like already, I think last time I checked it was 11,000 and Close to 11,000. Close to 11,000, yeah, close to 11,000 like followers. Yeah, namanje bekazona the ID yakhe because bekayishile last week, zama ukuregister izinto like online. So brother, ngicela utshela abantu ngelokuza nge-channel yakho ukuthi igama channel ukuthi yiphi, ubani ku-YouTube. YouTube, the channel is Nobody's Fault But Yours. Nobody's Fault But Yours. But I decided ukuthi siyitshintshe igama. Yeah, it will change, but when people So search you now, now it's Nobody's Fault But Yours. That means Nobody's Fault But Yours Enigma. Then izavela ngespeed. Iloku ikhona from July. Iloku ikhona from July. Kodwa sizatshintsha ke igama ke siliyenze Every Knee Shall Bow. Kodwa Singalikhulumi igama lelo. Sizalibeka lapho. Singalikhulumi igama manje lasengalitshintshi. All right. Enye inja lapha izoloku imameli lapha, lithathe le gama ifike ilifake lapha. Eish. And already kunomunye umuntu, bafethu, like speaking of that, ane mani ngena online, khona omunye umuntu othathe ilokuza Itori zami. Utheni nobody, utheni nobody's fault but you, angazi entertainment or what, watshontsha ne i-YouTube banner kaloku zikabrother, utshontsha iitori zikabrother, usifake lapha kule channel yakhe. Ah mani, ntwana yam or sisi wami, akuyenzwa njalo. If you want to be in this creative space, you create your own thing. I-community yakho uzoyithola ngendlela. Nami I didn't know ukuthi kune-community yami, like, and then, like, the community that is following me now is not exactly into engaziwa ngazo, ezinye izinto engaziwa ngazo lezo ukuthi ngiyazenza, but there is more kimi, uyathola. Abaphila nami bayazi. So yenza i-content yakho, uyathola. If ufuna mhlawumbe ukuthi avuye abantu abanjengobrother Enigma, bafuna ubathole or ube njengami, uhlale phansi, bazozizela uma ngabe yenza into right. Mina abantu bazizela ke kimi, uyathola. So mina ngiyakudiscourage and people shouldn't go to that channel, i-channel likabrother Enigma yi Nobody's Fault But Yours. But you understand, i-channel likabrother Enigma originally Nobody's Fault But Yours. But Yours, uyathola. Ayisabhalwanga ukuya phambili. So ikabrother lo munye ibhaliwe izinto ukuya phambili. So discourage that. It's wrong, it's not right. Ubrother akhe channel yakhe njengoba vula channel, akazi nokuthi kuyabhadalwa laphana ini. Bafowethu, cela nisupportele ubrother, go to i-channel yakhe. Babona ngisho ku-channel yakho, ngisho brother. Menza. Ngisho ku-channel yakho, ngisho ngiyibonile mina, kunabantu abaconfessayo, ngisho abakhuluma what you Abazayo bazokhuluma. UNkulunkulu baboniseni kanjani. Yes, abantu abakhuluma boniseni uNkulunkulu baya kulokuza ku So into engingayifuni mina ukuthi sine WhatsApp group, angithi, nabazalwane ngikhuluma nabo. Mangikhulumile lapho, kunabanye bahlala ba ready. Mangikhulumile, bathathe into the very same day, within 3 hours ayifake ku YouTube, sekuyistory sakhe. Man, mina ngikhuluma into ku WhatsApp, imessage yakubazalwane, omunye yena kuyimele uyayithatha, ukhona igroup, uyayithatha uyifaka ku YouTube as a audio. Yeah, you see brother, bayifika lapha ne ukuthi wena lo brother lo bathini, uChris, well, not uChris, uRicky though, nonke ningabazalwane, ngisho like nonke, angazi ukuthi nibangani ne, but lo brother loyana uRicky is still young. uRicky understand this space. More than like abantu abaningi. Mina, you understand this space maybe 10 times more than me. So uye umuntu kahle kahle, if kubekwa like le whatever into le side, call him. We all artists. Mfonele nangaba kuyakhoneka wena, contact. He will give you tips ukuthi mabenza kanje, wena wenzeni or ini. But I think uzokunika enye ama-tip, kuzoba ukuthi from now on maybe umele ubheke ukuthi ukhuluma kwi-platform kanjani, maybe rather than ukuthi ukhulume lapha ku-WhatsApp, khuluma ku-YouTube nabazalwane bakho, yathola. But like I said, yabo brother yibo abazazi kakhulu ukuthi Yeah, because mina ngikhuluma imessage kaNkuluNkulu. So omunye yena, abanye abantu bamele ukuthi ngikhulume, bathathe lento le bayijampise before mina ngifake ku-YouTube, bona sebayifake icala, bayithatha from WhatsApp. That means It's the human nature. Some All right. things we have like no control over them, yabona. Mara mina ngiyala le ukuthi umuntu avule i-channel nge-content yakho like yonke, like that guy, lento ngibonile lapha futhi bongayibonanga lapha ku-YouTube. Last time ngibonga. Yeah, that is, I think kuthiwa ni-perjury. It's a crime lento enziwe lo muntu, yabona. You don't do that. We don't even know, akafaka nobuso bakhe, asimazi nokuthi ubani, yathola. Makaqede uyabhala Enigma's latest message, brother Enigma's latest. That means abantu fanele ukuthi babheke i-YouTube yakhe ngoba ubhale "brother Enigma's latest", and mina ngalesikhathi angiyazi nix. It's no, i-voice yami, i-audio yami, yena sekayifake kwinto yakhe makaqeda ukuthi "brother Enigma's latest message". Kopa lapha wena kubo bona, ngiyazi mhlawumbe uyabukela bona, esengathi ngathi ngipromota lo mfana nomvenda wakithi, yazi wakithi lo mfana. Kopa lapha kubo Ricky ukunento enziwa kanjani. URicky will go and take a clip ane nami njengoba kusonga usazokubhaqamula uhlala phela induku, uthatha iclip lapha, ayibeke lapha, akungenelela, ungenelela, ungenelela, ungenelela. He add value on, but entweni negative or positive, but he add like into zakho. So wena njadini lokho njalo ukuvela uthatha into zakho kubeke lapha ukuze bathi online ezinto abantu babukele into uenigma. Fuck off, suka la mugodoyilo. Pamela brother, sokudukisa abantu ke manje. Mara wena ngeke ngiwathuke, ngisho wena zoloku ukuthi Jesu, Jesu, Jesu wathi ravele uthi futsek, yeka lento yenzayo. Akuna Jesu uthi yeka lento yenzayo, mfana. Yeah brother, I think, yeah, sikhulume kwanela ne Ravelo zwa. Until today, yeah. Ravelo hamba nayiwe. It was like nice having you here and good luck with i channel yakho. And yes brother, trust me, ulandelwa abantu abaningi, yabona. Nobody's fault. Nobody's fault yakabantu manje fault. Sengisho ukuthi i-channel le yaka Nobody's Fault Nobody fault. Inabalandeli. No, yeah, channel with beside the channel in general. Oh, in general. A lot of people like listen to you. They listen to you more than they listen to me. Yeah. Mina even they don't listen to me. Uzobona kuma comment la. Bazobe bangibhala udoti nje kubena mabazakini. Mina they don't listen to me. Yeah. But they do love me. They encourage me to go on with this thing because Ningamangali ke bazalwane, kunabazalwane abasensitive kakhulu, bazokwata in their spirit ukuthi ubrother ulahlekile ukuphi. No, you must know ukuthi God died for everybody. He loves me and he loves him too. Njengoba mina ngiphendukile, ngisindisiwe, ufuna ukuthi nobrother Ravi naye aphenduke. So ningathi ubrother ukuphi manje, ufunani kule channel. UJesu ungibekile la so that naye after this kungabi ne-excuse, so that angathi akazwanga. So ke naye uzasindiswa if uJesu ufuna ukuthi asindiswe, ngoba sonke sifuna ukuya ezulwini, asifuni ukuya ezogwini. I'm not sure about that. Oh. But ngiyabhora lapha ezokhuluma khona. Bona uhlala ukhuluma izinto ezisesikokweni. Lento ezenzakala. Angitshela into ezimnandi ezilapha elokuze ezokubuze ngokuthi kunamashonjana. Uthi azange ngobona amashonja. Unadelele naye ladelele. Yabo isitampu sikhona lapha ezulwini. Hey, yeah. I don't know much, kodwa into engiyaziyo, uJesu uthi abantu lapha emhlabeni badle everything abayithandayo. Iy'mama zikhona le ezulwini. Khona botshela abahle ezulwini. Wena kanti kuyabhora lapha ezulwini. Mara ngizobona. Yathola. But if kumnandi ezulwini, kunento engifuna ezulwini, I always find my way. I'll find my way in there. If kunento emnandi ezulwini. Ezulwini everybody, mawufika ezulwini uba umntwana. Umzimba uzoba umzimba, but ingqondo bayitshintshe, bayenze ingqondo yabantwana. Ah, uyabona akafuni ukuba ingcosi. Umntwana unangaka. Angithi abantwana abafuni abafazi, abafuni ukusebenza. Abantwana babheka ubaba. So nathi ezulwini sibheka uNkulunkulu. Kuba umntwana how many years? Ithi ngithi mina ngina 54. Ma ufika ezulwini ngizofika ngilo ngimude kanje. But mawubheka ubuso uzobona umfana. Batshintsha ubuso. Babiza ngakho. Abo baba bacala ku-19 18 21, baphela lapho 19 18 21 22. UJesu uye ashone ana 33 and nalapha ezulwini uye engathi umdala, but mambhekile umuntu omusha, but ngoba udale abanye abantu, udale thina. So ke mase abambona bathi Lord, bathi Master, kodwa abo baba omkhulu, abogogo bonke, mawuthi wabheka amantombazana bonke, uma ushone une-height le, i-height ayichinji yona, i-height yakho ayichinji. Ah, ngizohlupha. Utshintsha nje umzimba. Brother, mangayi lapha ngizohlupha mina. Mangina 19 bengishisa bhe. Mangifika la le ngilozi kumele zivalelwe somewhere. Ah, angithi lapha Ngiyojona kwasani mangifika lapha. Ngina 19 I was like I was in my prime. Ngiyofika sengisemva kwa Maria Magdalene lapha. That's why ngithi uma Abo Sara. Uma Sara usindisa- lo lokuzika Mose. Bantu bekaqula kamnandi kabi. Uma Ngifisa bonke usindisa- labafazi laba mangifika. Uma usindiswa, you become a new creation, isidalo esitsha, izinto zakudala ziyandlula uma ufika le. Njengo wabona umuntu masekakhulile lapha emhlabeni, abantu abadala mase bakhule kakhulu, banabo 90, sekuwabantwana, ngithi sesiyamdlisa, ngithi sekuwumntwana. Njengoba baba. So nawe le nto ekhulumayo uyayikhuluma, kodwa uma ufika ezulwini uzabona kune-change enkulu. Uyabona ukuthi yimi lo, but amantombazane uma ubabheka, ubabheka njengomntwana. Ngithi umntwana omncane akafuni i-girlfriend. Umntwana omncane makabona abanye abantwana bayadlala, nawe ezulwini uzoba ubhuti lo, kodwa ingqondo bayenze kube ingqondo abantwana. Mangina 19 bese ngibacedile abantwana babantu mina. But ke ezulwini Mangina 19 bengishisa, bro. Ufanele ukuthi uphenduke, brother, ufuna ukuya ezulwini. Kunandi, ngitshele kunandi. Kuphila forever. Brother, when last ukhulume nawe kwenye interview, you told me ukuthi i-computer yenza usathane, ifoni yenza usathane, i-WhatsApp yenza, imoto usathane. Into ngiyathula ngithi lo nkulunkulu, into ezenziwe lo nkulunkulu. Kunemoto eziyenzwe ama-foreign angels, i-skill sabo. Not every car, not every car. Iy'moto zikhona zidalwe abantu, uNkulunkulu banike wisdom. So usathane, anything uNkulunkulu ayenzayo naye uyayenza. So yena uyenze aboLamborghini, iy'moto ze-pride. Then uNkulunkulu wenzani ulu? Ah, uNkulunkulu unikeza abantu i-skill ne-wisdom ukuthi bayenze iy'moto, bayenze i-flight, bandize, ngoba siphila in this time kufuneka imoto. Wazikhona So, izenzo uNkulunkulu. Zenziwe abantu, yena ubanikeze wisdom ukwenza into leyo. So usathane, ngoba uyakopa, uyabona benza imoto, so mina ngiyenza silahla, uyenza silahla, uyenza Lamborghini. So Kona manje kusho ukuthi what you saying wena, usathane uya-excel umdlula uNkulunkulu. Ah. UNkulunkulu Unamandla. uyenza uno lo uzoyenza lapho, ukusana uyenza iLamborghini. Kahle kahle aka-excel, akusindaba ukuthi uya-excel. Uyenza Umuntu i-champion yamanga. But he's a good creator. He's an artist. No. That's what I mean. Utshintsha into zikaNkulunkulu, uzenza ngendlela yakhe. He makes them better. Masiyiceteni ke. Okay. Amen. All right, bafethu. Ravelo zwa ravelo abana beyiwe. We'll see you on the next one. Yeah. It was one of those. Next week I think isestradini ke kunendaba ekumele ngiyilungisa eThokoza naseSprayt ke. Siyoba sigijima phansi. So this was like one of those who like relaxile, ngiyayincokolelwa. Ngibona kayitobela. So bajida nation zami lapha. Amen. Nabo sisi bami na wonke umuntu. Ravelo zwa ravelo abana beyiwe. Amen. Ah, amen, brother. Ah.